Хьоме махкахой. Вай къоман кицанаш юкъахь тоьллачарех цхьа кица хьахо лаьа суна тахана. Вай дайша аьлла: жижиг-кӀел дуучахь, кхача а ма хьехабе, тайме Бийболат вуьйцучахь, къонахий а ма хьехабе аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Жижиг-галан даарш юкъахь паччахь лоруш ду. Имам Шамилс аьлла, шега нохчийн къам хӀун къам ду аьлла, шега хаттар дича, имам Шамилс аьлла, паччахьийн даар дууш къам ду аьлла, и хӀун ду аьлча, жижиг-гала ду аьлла цо. Тайме Бийболат, иза къонахаш юкъахь къонах лоруш хилла нохчаша. Тахана а ву и нохчийн къоман тоьлла къонахаш, къонахий магӀарехь. Иза ша тайпана билто хилла. Тайме Бийболат 1825-чу шарахь Майртуьпахь дуьххьара нохчийн къоман гулам болуш, мехкан туьра да хаьржина хилла. Цуьнан доьналла, майралла, къонахалла, цуьнан собар, цуьнан догӀун гӀиллакх, цунна нийса вист хилла хаар, цуьнан ийман, ислам дерриге дуста а дуьстина, нохчийн къомо иза масаллина валош хилла къонахашна. Хьо къонах муха хилира аьлла, шега хаьттича, Тайме Бийболата аьлла, уггар хьалха чохь шен хӀусамнанас сий дира шен, цо дича доьзало сий дира шен. Доьзало сий дича лулахоша сий дира шен, лулахоша сий дича юьрто сий дира шен, юьрто сий дича махко сий дира шен аьлла Тайме Бийболата. Оьрсийн пачхьалкхаца юкъаметтиг дӀанисъян лууш йоккха Ӏалашо йолуш хилла иза. Иза вайн нохчийн къоман турпалхойх хьалха, уггар хьалха цӀе яккха мегар долуш турпалхо ву, уггар хьалха оьрсийн пачхьалкхаца юкъаметтиг дӀа а нисйина, вай оцу пачхьалкхаца машаре дахар дӀанисдан лиъначарех цхьаъ ву и, эцу некъахь шен са дӀаделла а ву иза. Цхьайолчу меттигашкахь иза чӀиран дуьхьал вийна олуш яздина ду, тӀаккха цхьайолчу меттигашкахь иза шен догӀун гӀазотехь дӀакхелхина ву аьлла яздина ду. Цуьнах бакъдерг Далла хуур ду, муьлханиг ду. Вайна тахана вайна хезнарг бен ца хаьа. Цундела Дала декъала войла иза, нохчийн исторехь йоккха шен лар йитина стаг ву Тайме Бийболат.